Jotono dibor kaham, haino hai lamsogo norok jotono ani tei kaisa kwtal vlog o. Vlog bo ang khaiya balok kha, hinkhe baksa baksa no comment khe bo swngo bai tamni vlog khaiya rok hinwi. Hinkhe ang baksa no reply bo rikha, ani sori aswk hamtaiya, borokni bagwi ang vlog bo khlai maya. Hinkhe tabuk hinkhe phataro watwi bai tongo. Hinkhe ang norokno aswk bini sajakya, ani logini. Oma, buino rok khwla, buino current tong bwla sa. Chol disturb wng tong. Acha, lila khwna tong. Hinkhe ang norokno sajakya, ani logini thanai Saturday o. Bo thang Chennai o, mano doctor phunukna bagwi. Hinkhe kwcharo ani bwsari hamya, hinkhe ang vlog rok khlai maliya, hinkhe norokno kokno sai bo maliya. Hinkhe ani mama bwsari hamya, tabuk se kisa susto wngo bo, tamo hinkhe bo lumkha miyani simi. Bini baba thangmani swkang de bo lumjak nangkha, aboni pore tei dino kisa lumkha hamkha. Hinkhe eko tamni abo lumkha, hinkhe tini miya hopung lumkha, hinkhe tini bo lumkha, hinkhe tabuk se kisa srao. Hinkhe nokni ma phaijak, miya no phaikha, tamni hinkhe ang kaisa bono samle manglak, ani bai ang se pailaiya wngwi tongkha ba, hinkhe ma phaijak. Hinkhe ani logini thaichung phunukhaio. Tini to borok phaina kok, hinkhe borok Chennai ni Kolkata jora sok paikha. Hinkhe borok 2ta o se sok paina tongmani Agartala o. Hinkhe 2ta o se Agartala sok paina tongmani, hinkhe oro khe time change wngkha, 2ta o se Kolkata ni flight kanai hinwi Tripura, Agartala phaina bagwi. Hinkhe amo se weather hamya wngkhe kisa, 3ta o se flight kasinai hinwi phone khaio kha do. Thaichung teisa phone khaio kha, 2:30 o, tabuk flight kajak hinwi sao. Hinkhe chini yango to watwi se phai tongo. Hinkhe bono koita o sok paina sai manliya. Hinkhe dara songna hwnwi thangjak bongno. Boka to thangma se balok kha, 2ta o sok paina hinwi wngkha ba. Borok bo naisingwi ma tong khna. Ama, ano umurok pai khe wa bum. Pencil box, chiri tam sing thamo. Haikhe nugan ta, bini baba bai tam tam pai kha. Mama, ma o chakuta. Mama ni abo, plastic hingya. Hinkhe watwi thaka, hinkhe tabuk hinkhe ang diborni mai chana nai tongo. Ani sorirok bisi hamtaiya wngwi ma room o mai khurui phaikha, hinkhe ang chapatino mamano kisa tuksinai. Hinkhe mui to aswk kuno songliya, niramis mui songkha, alu baja, hinkhe tei thaibung bwchlwi mosdeng, hinkhe mama hinkhe chadatwi phone nai tongo. Bono hinkhe tuk chaya hinkhe bo kaham khe mai chaya, hinkhe aboni bagwi ang sori kosto phano bono mai tukma tongo. Tamo khaina naisuka? Baba? क्या कर रहे हो तुम? हाँ? मुड़ी है। कॉपी मुड़ी है। बहुत ही मुड़ी है। मुड़ी है, इतना सारे। मुड़ी है, मुड़ी, मुड़ी। मैंने खाना अच्छे से बनाओ। मैंने खाना तो चूरी है, ऐसी चूरी। वो चीज वाला नहीं है, पानी में नहीं आया है। Tam sakani abo. Hindi ba Hindi ni abo. Khali chana. चलो पानी पूरी बना लेती है। यहाँ पर थोक देना पड़ी है। थोक देना पड़ी है। और यहाँ पर ऐसा कि पतला पतला ऐसा, ऐसा। पता नहीं पता कौन है। Nini baba ni bagwi de mami song tong. Ha? ये है पानी पूरी। यहाँ पर मैं बनाना O bazar o pai pho. O bazar o. यहाँ पर है Mo dani ba tem naithok ta. Yapai. Banana खाना पड़ी। Mo se yapai ha samya. Piyaj rok dao nang tongma le bosi na si su bini thwngma manwi dao khai si. बनाना लेकर चलेंगे तो बनाना अच्छा नहीं होगा। देने देने इतना अच्छा नहीं है हम लोग बनाना मुझको। Abi ba phai hwnde body spray sana nang ba. Ha? Oh mayo. Amai no tini ma kisa lipstick phulwi di san tong te. Tanye ma se atwi no ang phulna nango atwi lum khai injo. Buka buka busu bwrwi hokna nai na? Baba? Busu bwrwi busu yang nai na? Busu bwrwi hamkha nai gina. Buka nai gina. Ba bwrwi hamsuk bwle. Aro cream rok phulna nangliya. Ba, ba, ba. Ani baba phaio de kaisa sajwkno nangi. Phaikhe. Kok si saliya. Bwsa kayang rokta current se kwrwi. Current kwrwi. Current college kwrwi. Tamo obo tamo mankha khe nasta nung lung phun baba. Ime. Eh? Busu makeup rok khai, wahai na bwkhna khalchok kha jingo. Tham thang ta. Kok saliya. Kok saliya te. Kok saya. Kok saya. Hima rok se juda no bini. Kwkwi, kwkwi wngkha ta kwkwi. Kwkwi wngkha, hips maliya na bwla. Aboni nana bithi se wngna. Aboni nana bithi se wngna. Ta, ta kami gasuk kam nang liya ta. Da. Nung phai bolno ham thana po ani cho. Jaga ham kaja lumani na. Morke thema to su ko na. Sing, ayo mak to sing. Tang kan bolus kong. Tam bai tha. Iko mo kin bai tha, bai tha, bai tha. Nukha. Chen mo sokai tu higata. Nukha da kha tabuk. Tamo kaisa bai kha. Mati. Hwnkhe oro hwnkhe mama misong tongo, hwnkhe ani bwsarwi hamtaiya, hwnkhe aboni bagwi mano songma tongkha, hwnkhe ani logini bai oroni ma hwnkhe to thaising sokpaima hwnkhe ba dengjaklai tongkha. Ha? Piyaj chai tongo. Hey. Mo. Hwnkhe ang khe room o phaijak, sorry kisa, chathai wng tongo ani hwnkhe oklaijak je rok wng tongkha ba. Hwnkhe mama hwnkhe mai o phwijak muya bai kisa chana nai tongo, hwnkhe mangso bo muya kho, hwnkhe sorry hamtaiya bwla hwnkhe dibor aswk mai chama hamya. Borok phijak tongkha. Hwnkhe kwmamani bagwi nupur pai tupho. Ma emne rupani ya. Tamni sito rupano sol tongo ta. Mamani nupur. Hwnkhe naithogo hai se. Pura mamani ojon. Oro hwnkhe City Gold ni mathiya. Mojorsa mohai design kaisa. Hwnkhe ani. Hwnkhe mohai design kaisa. Hwnkhe mohai design kaisa. Oro City Gold ni shop tongo, hwnkhe ah jaga paimani.